Jika kita berada di posisi tauhid, jika kita berada di posisi usuluddin, nah di sana kita akan membincangkan secara detail, secara tuntas apa itu iman, apa itu Islam, apa itu ihsan. Ya. Nah, oke. Jadi kita sambung kepada dari perspektif kitab kita ini persoalan ketiga. Nah, pertanyaannya, bahwa iman dan Islam pada syarak, adakah berlainan keduanya atau tiada? Bagi orang yang belajar, nanti dia tahu berbezakah, tidak berbezakah, dia tahu. Bagi orang yang tidak belajar, mana dia tahu beza iman dengan Islam. Dia faham serupa saja mungkin, kan? Atau tidak faham langsung. Ini keadaan-keadaan, kan? Nah, Walid lebih cenderung untuk mengatakan orang yang tidak belajar tidak faham langsung iman seperti Islam, Islam seperti iman. Kemudian mereka tidak belajar, langsung mereka tidak faham, kan? Jadi rugi di sana, kan? Tidak faham iman, Islam dan ihsan artinya tidak faham agama. Bagaimana untuk mengamalkan agama jika kita tidak faham agama? Nah, itu persoalan-persoalan sangat mudah. Jadi mengamalkan agama berdasarkan kepada andaian. Mengamalkan agama berdasarkan kepada taklid. Ada tiga posisi sebenarnya. Ya, mengamalkan agama berdasarkan kepada andaian, mengamalkan agama berdasarkan kepada taklid, dan yang ketiganya mengamalkan agama berdasarkan kepada andaian dan taklid. Ketiga-tiganya tidak sah. Ketiga-tiganya tidak sah. Nah, itu bahayanya. Kita difahamkan bahwa perkara yang boleh ditaklid adalah ibadah saja. Ya, selama mana kita tidak sampai kepada pengetahuan. Ya, kita tidak sampai kepada pengetahuan, tetapi kita wajib melaksanakannya sudah. Nah, ketika itu kita boleh bertaklid. Boleh meniru orang. Ya. Adapun perkara akidah sama sekali tidak boleh taklid, tidak sah akidahnya. Nah, itu kita belajar sudah. Oke. Jadi kita kembali kepada persoalan bahwa iman dan Islam pada syarak, bukan lughat lagi di sana, pada syarak. Nah, apa arti pada syarak, Mizi? Boleh, tapi tepatnya pada syarak artinya pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Jelas ya? Nah, dhabit itu. Pada syarak artinya pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, artinya iman dan Islam seperti ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Apa maknanya gitu? Ya kan? Nanti ulama mendatangkan perbandingan seperti kita jumpa sudah, ya, kita selesai sudah perbandingan. Nah, perbandingan itu didatangkan dengan istilah lughah, dengan istilah lughah, kan? Pada lughah, pada istilah, nah itu selalunya. Pada lughah, pada istilah. Oke, jadi apabila kita menyebut iman dan Islam pada syarak, nah artinya pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Dan pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul itulah menjadi penerimaan bagi Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, pada lughat saja tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, bahkan tidak termasuk di dalam syarak ini. Nah, itu jelas. Jawab bahwa iman dan Islam, bahwa iman satu perkataan dan Islam satu perkataan lagi, berlainan keduanya pada mafhumnya. Mafhumnya ay mufhamnya, boleh dibaca dengan dua wajah. Bahwa iman dan Islam berlainan keduanya pada mafhumnya ay mufhamnya.
Seperti yang telah kau ketahui. Nah, seperti yang telah kau ketahui akan dia ai iman dan Islam itu pada ta'rifnya ai definisinya. Nah, jadi pada definisi kita belajar sudah iman itu apa, Islam itu apa, ya. Iman, yang kedua Islam. Nah, apa kita belajar sudah ini. Masih ada yang tidak tahukah? Malam ini kita tanya Izzati. Kita mau dengar jawaban dari Izzati saja malam ini. Semua persoalan kita tujukan ke dia. Nah, itu syarat kita kan. Siapapun anakku yang mau menikah, syaratnya boleh selesai masalah ini. Iman, Islam, dan ihsan. Jika tidak, jangan menikah. Siapapun. Kau mau jadi mak macam mana, kau tidak tahu iman, Islam, dan ihsan. Rumah tangga adalah madrasah pertama bagi anak-anak, sekolah pertama bagi anak-anak, tahu tak? Nah, keluar dari madrasahmu tidak tahu iman, Islam, dan ihsan. Bahaya. Ibu adalah guru pertama kepada anak-anak. Jadi kita kemukakan soalan ini pada Izzati, Pak. Mati dia malam ini. Nah, jadi Farah Izzati, kau dengar baik-baik ya. Nah, kau kasih ta'rifnya iman. Nah, kami berhenti daripada belajar ini. Kami tunggu jawaban dari kau saja. Nah, kau jangan gabra, Pak. Kau gabra kenapa? Atul senyum-senyum saja. Atul kau tentu boleh jawab kan? Nah. Bismillah. Nah, kasih definisinya. Kasih definisinya Farah Izzati. Kami tunggu nih. Hilang. Nah, kenapa hilang? Nervous. Kenapa nervous? Bukan Walid saja mau tengok kau jawab. Makcik pun mau tengok, pakcik pun mau tengok, Akmal pun mau tengok. Sebelum kita tanya kepada Akmal. Nah, nervous hilang sudah. Masya Allah. Nah, okey. Macam mana mau terus ni? Definisi lupa sudah. Kau ingat Fas? Kau pun nervous juga? Kenapa kau nervous? Nah, kau ingat Lina? Ingat. Nah, kau ingat Mimi? Ingat. Jadi kita mau terus macam mana? Kamu orang semua tidak ingat ini? Nah, kenapa? Tidak ada definisi kah? Kau ingat Atul? Nah, kalau iman pun kau tidak ingat, kau beriman macam mana? Oleh pun heran juga. Orang yang cakap dia beriman,
tapi dia sendiri tidak tahu definisinya iman. Macam mana dia beriman? Terus. Iman adalah mutiara. Ya. Okey. Okey lah. Boleh diterima sudah tu. Nah kau Lina, jangan sama dengan dia, Mesti ada lagi definisi yang lebih bagus. Bagus. Kau yang boleh menikah. Nah Mimi, kau sama. Okey, Sheila, kau jangan cakap sama apa. Dua-dua. Nah, Sheila pakai dua-dua. Yang Izzati cakap pun dia setuju, yang kau cakap pun dia setuju. Nah, Sheila lagi boleh menikah. Nah, jadi sekurang-kurangnya itu definisi ya. Iman adalah, apa tadi Farah Izzati sebut apa? Simpulan, tambatan. Nah, sekurang-kurangnya kamu orang ada dua definisi. Iman adalah simpulan, tambatan pada hati, begitu kan? Nah, kemudian disebut oleh Sheila, oleh siapa tadi? Oleh Lina, kan? Satu. Yang kedua, Lina kau sebut apa? Iman adalah keyakinan, begitu kan? Keyakinan apa? Keyakinan yang teguh pada hati. Nah, sebenarnya banyak lagi definisi-definisi, tapi sekurang-kurangnya kita tahu 1, 2, 3, gitu kan? Nah, jangan sampai kita tidak tahu. Nah, jadi jelas daripada definisi ini, iman adalah perkara terkait dengan hati. Ya, perkara yang terkait dengan hati. Betul? Nah, sisi lain, kita menyebut hati itu dengan rasa dan perasaan. Kita sebut hati itu dengan ruhaniyah. Khususnya sisi tasawuf. Okey? Nah, sekarang Islam. Nah, di sini sikit bah. Islam. Definisinya. Nah, masih Farah Izzati buat soalan itu. Biar kurus terus malam ini. Tidak lalu makan nasi. Okey. Definisi Islam. Nah, bersandarkan kepada definisi iman itu, kita akan faham sudah. Kami tunggu lagi. Buya boleh balut rokok daun. Sementara menunggu anak saudara ini jawab. Cepat bah, nanti orang-orang yang mengikut online, pengajian online ini dia orang apa hal ni, lambat-lambat. Banyak lagi persoalan perlu dijawab itu. Kau tengok di sana tu. Nah, ini pun kau tidak lepas ni. Macam mana ni? Nah, apa definisinya Islam? Orang lelaki tahu semua kan? Nah, tahu semua dia orang ini. Itu kelebihannya orang lelaki-laki. Boleh menikah sudah. Boleh menikah lagi. Kau pun tahu juga? Nah, kalau kau tahu, kau kasih tahu dulu, Sheila. Kan? Sheila bilang dia pun tahu juga. Kami pun tahu dah. Okey, Pak. Boleh menikah juga. Ya, kau Sheila.
pandai wasilah. Boleh menikah sudah? Tidak mau menikah? Okey lah. Nah, itu sekurang-kurangnya. Tapi sila berdasarkan kepada teks ini. Ya kan? Jadi dia mau goreng kulit, jadi dia pakai teks ini. Teks yang baru kita bincang saja. Minggu lepas. Nah, ada definisinya yang khusus. Ya, yang kita bincang dari perspektif lain. Kita berbincang dari perspektif fiqh. Perspektif ibadah. Nah, itu definisi yang lebih bagus. Sesuai dengan disiplinnya. Gitu. Nah, itu yang Walid mau dengar. Jadi kita belajar sudah tauhid usuluddinnya. Tahqiq lagi kita sekarang. Kita belajar sudah fiqh. Fiqh dasarnya. Walaupun kita tidak sampai kepada muqarran, tapi fiqh dasarnya kita belajar sudah. Kan? Nah, kita belajar sudah tasawuf. Walaupun kita tidak sampai kepada falsafi, tapi irfaninya kita selesai sudah. Nah, seluruh maklumat yang ada itu boleh membantu kita untuk memahami definisi Islam secara hakiki, secara hakikat. Nah, kita jangan terikat dengan fahaman orangnya, fahaman kita. Karena kita belajar. Okey, terus. Yang sila sebut tadi betul, memang betul, tidak salah. Tapi itu definisi yang diberikan di dalam teks kita ini sebagai tahqiq. Ya, itu kita perlu faham. Nah, sebelum tahqiqnya ada definisi. Nah, kalau kau buat saja semua cari, kamu orang tidak hafal kan? Macam mana mau mengaji kitab-kitab besar lagi nanti? Kau Farahizati, mana kau selesaikan lagi? Islam adalah kau sendiri yang buat tanda tanya. Islam adalah tanda tanya kan? Nah, kalau kau cakap tadi itu ditulis, Islam adalah, nah kau sendiri yang letak tanda tanya. Kami bukan mau tanda tanya, kami mau jawapan, betul kan? Wah, belajar di awal-awal itu hari. Nah, boleh kasih satu perkataannya. Nanti kamu ingat saja. Sistematika. Nah, cakap. Sikit saja kan? Sikit saja, Pak. Islam adalah sistematika hidup. Bukan panjang. Tapi banyak ini ayatnya kau boleh buat PhD, tahukah? Kau boleh buat tesis PhD. Islam adalah sistematika. Nah, sekarang Mizi, kau bantu Mizi. Sistematika itu apa? Kau jangan baik malu kami orang lelaki lah, tahu tak? Kau sejelas bah ayatnya. Ya, ini saja yang Walid mau. Kau jelaskan, apa itu sistematika? Nah, susunan itu dalam satu perkara. Nah, kau gambarkan dalam bentuk imajinasi. Itu analoginya. Nah, kau gambarkan. Kau jangan kasih kami malu bahawa kau ni. Kami pun jantan macam kau juga, bah, tahukah? Gambaran kepada sistematika. Kalau dalam bahasa orang putih bilang sistematik saja kan? Sistematik. Sistematik. Nah. Buat simen. Nah, kau cerita macam mana analogi simen itu?
Payah basimen itu. Kau analogikan tepung saja. Tepung jadi kue. Nah, kau analogikan macam mana? Mana mungkin tepung tiba-tiba jadi kue? Hah? Tak pandai buat kuih, okey. Jadi kau menganalogikan sistematika tepung. Campur air, campur apa? Apa yang campur? Sistematikanya di mana? Nah, itu bukan sistematika. Tepung campur air, campur itu, gaul-gaul. Nah, itu apa dipanggil? Itu dipanggil prosesnya, itu tabi'inya. Tabi'inya tahu tak? Nah, itu tabi'inya. Kau mau bancuh tepung, kau mau bancuh dengan apa? Dengan selut. Betul kan? Mau bancuh dengan tanah. Tanah sekalipun perlu kepada air. Nah, itu tabi'inya. Yang boleh persoalkan bukan tabi'inya. Yang boleh persoalkan sistematikanya. Sistemnya itu. Mizi, kau masih tidak betul lah. Analoginya tidak betul. Jawapan kau tadi memang betul, tapi analoginya tidak betul. Bukan jawapan kau, balik yang jawab. Farah Izaki jawab. Boleh jawab dulu, baru dia jawab. Berarti dia pun tidak ingat juga. Nah, boleh sebut sistematika, baru dia nampak. Nah, jadi analoginya mudah saja. Masuk tepung, keluar mie. Betul. Masuknya tepung, tapi keluar nanti mie. Betul. Paham tak? Nah, yang memproses dia, mesin-mesin itulah sistematikanya. Paham tak? Nah, macam itulah Islam. Ya, kau masuk dalam keadaan yang kau seperti material sesuatu. Kau masuk di dalam Islam. Islam itu seperti mekanismenya yang akan membentuk kau keluar nantinya jadi orang yang bagus, bukan jadi hantu. Faham tak? Kau masuk dalam Islam. Nah, di situ nanti ada lagi penjelasan lain. Masuk di dalam Islam, bukan kau masuk Islam macam orang masuk Islam. Masuk dalam Islam, tadi sebut sudah ya, mengamalkan Islam itu. Udkhulu fis-silmi kaffah, itu dalilnya. Masuklah kamu ke dalam Islam secara sempurna, secara menyeluruh, kaffah. Itu dalil Al-Quran itu. Nah, ketika kau masuk di dalam Islam secara kaffah, Islam itu adalah sistematika yang akan memproses dirimu, ya, memproses diri kita. Nanti kita jadi orang yang baik, orang yang sempurna. Istilahnya orang baik, orang sempurna itu adalah insan. Betul. Bukan manusia, Pak. Manusia itu terjemahan saja. Nah, ini kita belajar sudah. Al-Quran mengemukakan sekurang-kurangnya istilah bagi manusia itu satu, nafar. Kedua, an-nas. Betul. Dan yang ketiga, insan. Al-insan. Betul kan? An-nafar. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun. Nafar. Nah, itu Al-Quran. Al-Quran yang menyebutnya manusia dengan nafar. Nafarun. Nah, ketika orang bercakap bahasa Arab, bertutur bahasa Arab, dia nanti bertanya, kam nafar ta'ti? Berapa orang kamu datang? Kam nafar. Kam nafarun ta'tikum. Berapa orang kamu datang? Nah, itu istilahnya. Yang kedua, an-nas. Ya ayyuhan nas. Nah, itu ayatnya. Betul. Di mana-mana ayat pun yang kita baca datang dengan ya ayyuhan nas. Nanti terjemahannya wahai manusia. Ya. Nafar juga manusia, an-nas juga manusia. Lain al-insan. Ya ayyuhal insan. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Nah, itu antaranya.
wahai manusia, ya ayyuhal insan. Nah, terjemahannya manusia juga. Dari sudut terjemahan makna literal. Ya. Ya ayyuhal insan, wahai manusia, ma gharraka bi rabbikal karim. Apakah yang menyebabkan engkau tidak meyakini? Apakah yang menyebabkan engkau ragu? Apakah yang menyebabkan engkau menyeleweng daripada Tuhanmu yang maha mulia? Ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim. Gharra perkataannya, nah itu menyeleweng. Gharra perkataannya tidak meyakini. Gharra menyimpang. Nah, memang betul manusia hari ini menyimpang daripada Tuhan, kan? Nah, Allah bertanya itu kepada kita. Menyimpang daripada Allah yang Maha Karim. Menyimpang daripada Tuhanmu, Rabbika ma gharraka bi rabbikal karim. Menyimpang daripada Tuhanmu yang Maha Mulia. Nah, sesungguhnya manusia memang menyimpang daripada Allah. Menyeleweng daripada Allah Subhanahu wa taala. Menyimpang, menyeleweng daripada Allah itu artinya menyimpang, menyeleweng daripada agama. Menyimpang, menyeleweng daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Menyimpang, menyeleweng daripada iman yang disyariatkan. Menyimpang, menyeleweng daripada Islam yang disyariatkan. Menyimpang, menyeleweng daripada ihsan yang disyariatkan. Faham tak? Itu. Nah, perkataannya adalah semuanya diterjemahkan dengan makna manusia. Pada hakikatnya, ini sama saja. Ini berbeza. Nah, sebab itu kita pernah memotokan madrasah kita, menginsankan manusia. Ya. Ini moto kita, tahukah? Menginsankan manusia. Kenapa? Karena manusia, jika dia tidak berada di posisi insan, sama saja dengan haiwan. Nah, itu Allah yang menyebutnya di dalam Al-Quran. Betul? وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. Sampai di akhir ayat, Allah menyebutnya apa? بَلْ هُمْ أَضَلُّ. Bahkan mereka lebih teruk daripada binatang. Ya kan? Nah, itu jelas. Jadi, apabila kita menyebut insan, nah, kita balik kepada sistematika tadi ya. Daripada manusia, nah manusia itu spesies kan? Manusia itu adalah spesies makhluk. Betul? Sedangkan makhluk yang lain begitu banyak lagi. Ada yang kita nampak, ada yang kita tidak nampak, yang kita tahu, yang kita tidak tahu, itu kan? Makhluk Allah SWT. Nah, manusia adalah salah satu spesies makhluk. Ketika dia masuk ke sistem, nah kalau Walid notakan begini ya. Mana duster kita, pemadam kita? Yang kuning tu. Hilang sudah. Raib dia. Nah, jika kita tunjukkan dalam bentuk sistem manusia, nah kemudian masuk dia kepada Islam, nah yang kita sebutkan sistematis tadi, ya, nah kemudian dikeluarkan menjadi insan, begitu, ya, manusia masuk dia ke dalam Islam, ya, Islam itu nanti ditandai melalui agama, ya, dan di bawah agama itu iman, Islam, ihsan. Nah, ketika dia masuk kepada Islam, nah agama itu, nah nanti dia masuk kepada iman, Islam dan ihsan, nah keluarnya menjadi insan. Jelas ya? Faham kan? Nah, begitu Pak. Jadi kita bukan mau keluar jadi manusia, karena manusia pada dasarnya sama saja. Sebab itu Imam Ghazali mengatakan dalam Ihya Ulumuddin, nah yang namanya manusia itu haiwan. Haiwan apa? Itu Pak. Haiwan apa? Nah, haiwan nabati. Tahu saja kamu orang, itu saja yang ingat. Nah, sekurang-kurangnya apa? Bagus ya kan?
Nah, manusia jika dia tidak masuk ke dalam agama, agama tidak membentuknya melalui sistematika itu tadi, nah dia sama saja dengan haiwan nabati. Ya. Haiwan yang boleh berkata-kata. Nah, pada hakikatnya kambing pun berkata-kata juga, kan? Ayam pun berkata-kata juga. Nah, kamu orang jaga kambing, tidak tengok kambing berkata-kata? Tengok kan? Nah, anaknya berkata-kata, mama mau tetek, mama mau susu. Dalam bahasa dia, kan? Nah, begitu lah. Betul kan, Mizi, kan? Nah, ketika dia makan, anak dia lari main ke lain. Nah, dia pun tengok tiada anaknya, dia panggil. Mana kau anak? Mana kau anak? Kau dengarkah itu, betul? Kau dengar? Masya Allah, hebat kau. Okey. Walid harap kamu orang faham itu. Okey, jadi itu definisinya yang kita belajar ya. Nah, kita kembangkan saja. Jadi, Islam adalah cara hidup yang selalu kita dengar begitu, kan? Islam adalah satu cara hidup. Islam adalah, nah kadang-kadang orang cakap orang putih, way of life dan sebagainya. Nah, kita ambil secara sederhana, Islam itu adalah satu sistematika kehidupan. Itu makna secara sederhana. Berarti Islam itu akan memberi kita kehidupan yang baik, dan kehidupan yang baik itu adalah kehidupan insan. Jelas ya? No. Itu definisinya. Jadi dibawa kemana-mana pun sah saja. Walaupun ada definisi nanti yang akan kita jumpa. Nah, semua definisi itu nantinya berkait dengan definisi yang kita kemukakan. Ya, biasanya definisi datang dalam bentuk pencerahan. Nah, kemudian dikatakan Islam itulah satu cara hidup yang begitu, yang begini, yang begitu, yang begini, yang begitu. Penghujungnya adalah membawa kebaikan kepada manusia. Nah, itu definisi pencerahan. Ada dua definisi kita belajar. Satu definisi konsep dan lagi satu definisi, nah, bahasa orang putih itu lupa sudah. Definisi konsep dengan definisi operasional. Pandai Bang Mizi, tengok dia tidak masuk universiti lah. Kita yang masuk universiti, kita yang tidak ingat, dia yang ingat. Definisi konsep dengan definisi operasional. Definisi konsep dengan definisi proses tidak sama, ya. Nah. Okey. Nah, jadi tarifnya selesai sudah. Pada tarif yang kita sebutkan tadi ya, pada definisi yang kita sebutkan tadi, iman, ini definisinya, hilang sudah tanda tanya, dan Islam ini definisinya. Nah, hilang sudah tanda tanya. Ini tidak termasuk ya. Okey. Nah, berdasarkan kepada definisi ini, ya, definisi ini Islam, definisi ini iman. Nah, nampak kebezanya. Berbeza kan? Betul berbeza? Berbeza. Jadi kemudian nanti kita melihat definisi operasionalnya, definisi operasional ya, definisi proses. Nah, kita dapati ini terkait dengan tingkah laku. Ini terkait dengan tingkah laku. Ataupun kita bahasakan secara mudahnya, ini terkait dengan jasmani. Betul kan? Nah, kenapa terkait dengan jasmani? Dia terkait dengan tingkah laku kita. Betul. Sedangkan ini terkait dengan, kita istilahkan dengan rohaniah. Terkait dengan rohaniah. Kenapa kita sebut rohaniah? Karena dia terkait dengan hati. Okey? Elemen daripada rohaniah kita. Betul? Nah, sekarang nampak sudah sila centum-centumnya. Jangan tinggal yang lepas-lepas itu. Perlu diingat. Ya. Okey. Jadi, berdasarkan kepada
definisi yang telah kita bincangkan semula ini, nah kita dapati betul iman dan Islam berlainan keduanya pada mafhumnya, mufhamnya. Mafhum, mufham maknanya kefahaman. Jadi dhabitkan kefahaman. Jadi pada kefahaman saja dia berbeza sudah. Berbeza bagaimana? Nah, kita tunjukkan di sini. Ya, iman perkara terkait dengan hati, berkait rohaniah. Manakala Islam berkait tingkah laku, berkait jasmania. Ya, kerana hidup kita tidak lari daripada tiga hal itu. Tidak lari daripada akal kita, nah itu berfikir. Tidak lari daripada hati kita, nah itu emotif ataupun perasaan. Yang ketiganya tidak lari daripada tingkah laku ataupun amalan. Ya kan? Nah. Okey, jadi kalau sudah mafhumnya, mufhamnya, arti kefahamannya berbeza, nah sudah barang tentu jawabnya adalah berbeza iman dan Islam. Ya. Nah, kita fokus pertanyaan dulu. Nah, sudah tentu iman dan Islam itu berlainan, berbeza. Berlainan, berbeza. Keduanya pada mafhumnya, pada kefahamannya. Nah, di mana perbezaannya? Seperti yang telah kau ketahui pada ta'rifnya. Seperti yang kita lihat, kita lihat pada definisinya. Jelas ya? Nah, berbeza sudah. Okey. Sekarang kita bukan mau membincangkan perbezaan itu. Kita mau membincangkan walaupun berbeza pada ta'rifnya, tetapi ya, nah lihat. Berlazim-laziman katanya, tetapi berlazim-laziman wujudnya keberadaan. Wujudnya keberadaannya. Wujudnya keberadaannya pada syarak. Rantau pada syarak itu apa? Ya, pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Ya, kerana kita dalam beragama, dalam hidup, nah kita punya rujukan, kita punya kaitan adalah Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Ya, kita terkait dengan daripada Allah Al-Quranul Karim. Kita terkait daripada Rasul adalah sunnah ataupun hadis. Ya, menyeleweng daripada Al-Quran, menyeleweng daripada sunnah, menyeleweng daripada apa-apa yang disepakati meskipun tidak ada di dalam Al-Quran dan sunnah. Nah, itu kita sesat sudah. Ya. Okey. Jadi katanya yang kita mau lihat sekarang, tetapi laziman wujudnya keberadaannya. Apa? Iman dan Islam itu. Ya. Wujudnya iman dan Islam. Dhamirun mustatirun ilaih. Berlazim-laziman wujudnya pada syarak, pada ketetapan Allah SWT dan Rasul. Dengan katanya, dengan sekira-kira tiada diperoleh ada mukmin, diperoleh istilahnya ya. Diperoleh boleh saja diterjemahkan dengan ada, boleh saja diterjemahkan dengan dapat. Ya. Diperoleh. Perkataannya adalah diperolehi. Diperolehi. Jadi terjemahannya nanti ada atau dapat. Nah itu. Ya. Nah. Kemudian disebut mukmin. Nah, ini kamu orang belajar sudah dalam Fathur Rahman. Ya. Satu rangkaian kau mau mendapat mukminin, muslimin, muhsinin. Betul? Nah, satu rangkaian.
Kau tidak mungkin boleh dapat mukminin. Kau terjun begitu jadi mukminin. Kau terjun begitu jadi muslimin. Kau terjun begitu jadi muhsinin. Tidak mungkin. Ya. Prosesnya itu satu rangkaian. Betulkah? Nah, buka Fathur Rahman muka surat 9 kah, 8 kah. Sepuluh, 8. Nah, 8, 9, 10 sama saja, sekitar itu saja kan. Yang ada mukminin, muslimin, muhsinin di bawah itu. Muka surat 8. Nah, muka surat 8. Nah, nampak kan? Walid siap sediakan kepada kamu orang satu map. Nah, padahal semuanya ini ada di dalam itu saja. Kau faham itu, kau faham apa yang Walid ceritakan ini? Jelas ya? Nah, artinya mukminin, muslimin, muhsinin itu adalah sesuatu yang diperolehi. Yang diperolehi itu artinya sesuatu yang melalui satu proses. Faham tak? Nah, begitu Pak. Sekiranya kau tidak melalui prosesnya, kau tidak akan memperolehinya. Jelas begitu? Boleh faham tak? Kau tidak akan dapat mie jika kau tidak memasukkan tepung ke dalam acuannya. Kemudian ada campuran-campuran yang tabiat kita sebutkan tadi, Mizi cerita tadi, tabiat-tabiatnya. Nah, kau mau proses tepung itu kau perlu campur apa? Campur air. Apakah air saja memadai? Tidak kan? Ada margarinnya, ada gulanya, ada esen vanilanya, ada aku pun tidak tahu sama kau juga Mizi, apa mau campur. Ya kan? Nah, kemudian nanti baru keluar mie, kemudian nanti baru keluar kue dan sebagainya, betul? Nah, itu prosesnya. Jelas ya? Nah, setelah melalui tepung, melalui prosesnya itu, di endingnya, di ujungnya, nah, mendapat mie. Dapat dia mie. Dapat dia apa lagi? Kuitiau. Dapat dia bihun. Dapat dia Maggi. Kan? Nah, dapat dia apapun yang dia mau, betul? Dapat dia kuih dan sebagainya. Faham tak? Nah, jadi sama saja yang kita maksudkan tadi. Setelah diri kau masuk ke dalam sistematika yang kita sebutkan tadi, ya, kita sebut masih belum padam. Sistematika Islam itu terdiri daripada iman, Islam dan ihsan sendiri. Ya, dan maknanya berlainan ya. Maknanya berlainan. Makna di sini, Islam di sini lain daripada Islam di sini. Islam di sini maknanya operational. Islam di sini maknanya konsep dan operational digabungkan. Oke? Nah, jadi kita sebagai manusia masukkan diri kita ke dalam Islam. Nah, itu prosesnya nanti kita keluar insan. Sama saja dapat kita sebagai insan. Sama saja hal yang kita bincangkan. Ya. Jelas ya? Pastikan kamu orang jelas ya, jangan tidak jelas. Jadi katanya, sekira-kira tiada diperoleh mendapat mukmin, tidak dapat dia mukmin. Sama saja nanti kita akan sambung, tidak dapat muslim, tidak dapat muhsin. Sekiranya dia tidak memasukkan dirinya di dalam proses itu. Paham enggak? Mau kasih paham, Fas, paham gak kau? Kau kena baca lagi 30 kali baru kau boleh paham, Fas. Paham gak? Apa yang kau paham? Baca 30 kali. Itu yang kau paham kan? Okey. Nah, Walid harap itu boleh nampak saja. Perhatikan ya. Nanti Walid tunjukkan. Cantum-cantum saja. Tetapi berlazim-laziman wujudnya, ai keberadaannya. Keberadaan apa, Mizi? Berlazim-laziman wujudnya. Nah, keberadaan iman dan Islam. Sebab itu oleh surah Dhabit, nya itu dhamir, ganti nama, merujaknya kepada iman dan Islam. Nah, itu. Berlazim-laziman wujudnya ai iman dan Islam
pada syarak, pada ketetapan Allah SWT. Allah yang menetapkan begitu, bukan kita. Rasul mengajarkan kepada kita seperti mana yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kan dipanggil syarak. Dengan sekira-kira tiada diperoleh ai tidak dapat. Mukmin. Nah, tidak dapat kau mukmin itu. Walaupun makna mukmin itu adalah orang yang beriman, nah kau tidak mendapat posisi orang yang beriman. Yang tiada muslim. Kau tidak mendapat posisi orang yang beriman yang tiada muslim. Jelas ya? Nah, jika kau tiada muslim, kau tiada mukmin. Jadi muslim di situ gambaran kepada proses yang kita sebutkan tadi. Paham kah? Nah, begitu. Mana mungkin jadi orang beriman jika dia tidak Islam? Rasionalnya begitu kan? Nah, walaupun aku tidak Islam tapi dalam ini beriman. Nah, itu bohong semuanya. Coba. Mungkin munafik begitu, ya kan? Nah, ini posisinya munafik. Dia tidak ada iman, tetapi dia ada Islamnya, ya kan? Dia buat macam Islam, macam orang Islam juga dia. Nama pun Islam, ya kan? Tapi dia tidak ada iman. Nah, itu nifak namanya kan? Okey. Dengan sekira-kira tiada diperoleh mukmin yang tiada muslim. Okey, selesai sudah konsep yang boleh tunjukkan tadi ya. Dan lanjut. Dan tiada diperoleh muslim yang tiada mukmin. Dia tidak mendapat Islam jika dia tidak beriman. Nah, jadi di situ menunjukkan apa? Di situ menunjukkan iman dengan Islam itu berlazim-laziman. Istilah berlazim-laziman yang di atas itu dobitkan berkait, saling berkait. Nah, itu. Berlazim-laziman dobitkan saling berkait. Nah, sekejap lagi boleh tunjukkan konsep pemahamannya. Kemudian katanya hanya barang siapa bersifat dengan iman, hanya barang siapa bersifat dengan iman. Makingnya perkataan bersifat dengan iman. Nah, macam mana bersifat dengan iman? Dobitkan ya. Macam mana bersifat dengan iman? Nah, bersifat dengan iman itu adalah memahami iman. Ya. Sepakat para ulama mengatakan bersifat dengan iman itu memahami iman. Jangan sampai kita tidak paham iman. Nah, kerana kita tidak paham iman, kita pun tidak mempedulikan soal iman. Mau paham macam mana? Tidak belajar. Dengan sila. Nah, bilang perlu belajar kah? Ya perlu, Pak. Perintah Allah Subhanahu wa taala. Apa dalilnya? Apa dalilnya? Rantau. Nah, pandai boleh menikah sudah. Kan? Mau belajar menikah, belajar daripada Ba'arif. Itu di belakang kau itu. Okey. Dalilnya Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra' adalah fi'lun amrin. Ayat command. Ayat perintah. Allah yang perintahkan supaya belajar, ya. Nah, belajar apa? Iman, Islam, ihsan. Okey, terus. Barang siapa bersifat dengan iman, nah apa dhabitmu, Fas? Ya, memahami iman. Mau faham macam mana? Nah, mau faham kena belajar. Jika tidak belajar, tidak akan memahami iman. Jika tidak memahami iman, nah tidak beriman. Dia akan campur aduk saja. Munafik sudah, tapi dia masih berasa beriman, betul kan? Nah, okey. Hanya barang siapa bersifat dengan iman, maka bersifatlah ia dengan Islam. Apabila dia bersifat dengan iman, maka bersifatlah ia dengan Islam. Nah, sama saja, istilahnya sama saja. Bersifatlah ia dengan Islam, sama saja. Ya, jadi sifatnya Islam itu apa? Sama saja. Faham. Jelas mesti ya? Sama saja.
Faham Islam. Jangan sampai tidak faham Islam. Bila tidak faham Islam, kita ikut-ikutan saja. Itu jika kita mengikut. Ada yang dia tidak mengikut Islam. Datang Beli Ilis. Dia pun seronok dengan Beli Ilis. Tidak dapat masuk tengok Beli Ilis. Menangis-nangis dia histeria. Buat apa? Okey, jelas ya. Barang siapa bersifat dengan iman, artinya dia memahami iman. Maka bersifatlah ia dengan Islam. Artinya dia memahami Islam. Begitu. Ya kan? Dan barang siapa bersifat dengan Islam, jadi ayat itu ditwistkan, dipusingkan. Barang siapa bersifat dengan Islam, berarti dia memahami Islam, maka bersifat dia dengan iman. Bersifat ia dengan iman, dia akan memahami iman. Faham tak? Nah, orang yang faham iman, dia akan faham Islam. Orang yang faham Islam, dia akan faham iman. Nah, begitu saja. Adapun faham itu datang dari belajar. Tidak mungkin faham datang sendiri. Menyalahi sunnatullah dan menyalahi sunnatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Maka katanya, maka bersifat ia dengan iman. Selesai sudah tadi kan? Barang siapa bersifat dengan Islam, maka bersifat ia dengan iman. Selesai. Tiada tanggal. Tiada tanggal. Tanggal ai keluar. Tanggal bukan keluar. Tanggal itu tercabut. Kan? Nah. Tiada tanggal ai tercabut. Boleh faham tak kamu orang? Tercabut orang Sabah boleh faham tak? Mimi, kau faham tercabut? Nah, jadi tercabut. Nah, ini tercabut kan? Tudung ini tercabut dari hapennya. Nah, okey. Begitu kan? Tercabut, dicabut, mencabut. Nah, itu kata-kata imbuhan itu kita paham makna saja. Okey. Jadi katanya tiada tanggal iman pada syarak. Nah, lagi datang perkataan pada syarak, artinya pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Kesimpulan pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul itu disebut agama, ya kan? Nah, tiada tanggal iman pada syarak, ai pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, ai pada agama daripada Islam. Artinya iman tidak pernah tanggal daripada Islam. Dan tiada tanggal Islam pada syarak daripada iman. Sama saja. Islam pun tidak pernah tanggal daripada iman, iman pun tidak pernah tanggal daripada Islam. Dan itulah makna berlazim-laziman. Jelas ya? Nah, sekarang boleh tunjuk kepada kamu orang. Konsepnya. Ini semua orang belajar sudah ya. Berlazim-laziman itu, nah kita pakai sekali, walaupun di sana iman dengan Islam saja perbincangannya ya. Kita tulis dulu. Ini adalah dasar. Kita tunjukkan saja. Iman, Islam, ihsan. Nah, apabila tiga perkara ada pada kita, berarti ada pada kita agama. Agama ada pada diri kita. Okey? Isu yang kita bincangkan malam ini adalah iman dengan Islam. Ihsan kita tidak masukkan. Ya, tapi walau bagaimanapun, hakikatnya sama saja. Berlazim-laziman antara ketiga-tiganya ini. Kenapa? Karena ketiga-tiganya ini adalah agama. Ya, rukun bagi agama. Nah, jadi itulah yang boleh tunjukkan kepada kamu orang. Maka pen pun tidak mau keluar sudah dia. Marahkah? Apapun tidak tahu. Nah, ini yang boleh tunjukkan kepada kamu orang makna berlazim-laziman. Ya. Berlazim-laziman berarti tidak terpisah, betul? Ya. Dia tidak boleh iman, Islam, ihsan secara terpisah dalam diri kita, tidak boleh. Tidak berlaku selama-lamanya. Sebaliknya,
dia berlazim-laziman. Nah, berlazim-laziman begini, Pak. Sekira-kira diri kita di sini mewakili apa? Mewakili ihsan. Nah, itu. Ya. Nah, Islam di sini dan iman di sini. Betul? Ya. Diri kita di sini Islam. Islam mewakili apa? Mewakili agama. Islam mewakili agama. Ya. Dan di sini iman mewakili hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas sudah, ini kuajar sudah semua orang ya. Itulah dia. Inilah berlazim-laziman. Jelas ya? Nah, dia tidak mungkin berlaku diri ini tidak ada Islam padanya. Nah, tidak mungkin begitu. Mana mungkin dia ada iman. Sebab berkait antara satu sama lain. Faham tak? Nah, jika ini tidak ada, berarti ini pun tidak ada. Nah, jelas. Nampakkah? Nah, diri sebegini, mungkin saja dia kafir, mungkin saja dia munafik, mungkin saja dia lain. Ya, tidak termasuk di dalam hamba-hamba yang insan yang kita sebutkan tadi. Faham ke? Nah, jadi tuntutannya apa? Tuntutannya adalah berlazim-laziman. Jadi kita sebut tadi, iman di sini, Islam di sini, ihsan di sini. Nah, ihsan tetap itu diri kita ya. Nah, mungkin iman di sini, Islam di sini. Nah, ini kita pun ajar sudah ini. Kalau bacaannya begini, ini adalah amaliyah. Betul kan? Ini adalah amaliyah. Nah, kalau kita katakan ini nomor 2, konsep kedua. Nah, konsep pertama iman. Islam. Ya. Nah, konsep ini dipanggil konsep ilmiah. Oke? Nah, jadi semua orang ada di sini rupanya. Semua orang jelas sudah tuh. Dan jadi kalau ditanya apa makna berlazim-laziman itu, nah inilah makna berlazim-laziman. Dia mesti begini. Ya, dalam arti kata yang mudah, Islam yang cover kita. Ya. Islam yang cover kita. Nah, ini yang cover kita. Diri kita di sini. Nah, siapapun diri kita di situ. Namanya di sini siapa? Mizi. Nah, yang cover Mizi nanti adalah iman atau Islam, ya. Ataupun begini. Nah, ini yang cover kita. Yang meliputi kita. Nah, maka ketika itu Mizi adalah insan. Oke? Jika begini sifatnya, Mizi adalah insan. Jul adalah insan. Semua orang adalah insan. Tapi jika tidak begini sifatnya, ya, tidak ada Islam, tidak ada iman, tidak ada Islam yang meliputinya, maka Mizi adalah kambing. Paham tak? Jul adalah harimau belang. Rantau adalah buaya putih. Atul adalah kucing hutan. Sila tupai. Fas itu dia apa itu? Bukan. Yang keluar dari tai lembu itu apa? Paham nggak? Nah, itu majaz saja, tahu kah? Anak-anakku bukan begitu, Pak. Anak-anakku adalah insan semuanya. Nah, itu majaz saja. Paham? Nah, jika tidak meliputi ini Islam dan iman dan Islam meliputi kita atas nama berlaziman itu tadi, kita tidak lebih termasuk walid, Pak. Tidak lebih daripada haiwan nabati, haiwan yang boleh bercakap. Tahu kah? Nah, sebab itu tidak pelik ada orang jadi haiwan. Mau pelik apa? Nah, kerana dia tidak ada iman, dia tidak ada Islam, jadi haiwan dia. Lebih daripada haiwan pun boleh, kan? Nah, itu. Nah, paham sudah? Okey.
Kemudian kata musannif habai. Walid diterjemahkan dengan habai, bukan hubaya. Ya, tapi di sini dia tulis hubaya dan kita pakai hubaya. Hubaya ini bahasa Aceh, bukan bahasa kita. Tahu kah? Bahasa Aceh. Walid bertanya sudah, rupanya betul bahasa Aceh. Hubaya itu bahasa Aceh. Bahasa Aceh klasik, bukan bahasa Aceh baru. Nah, Aceh baru sama saja bahasa Indonesia dia kan. Nah, bahasa Aceh klasik sesuai dengan ulama yang memerintahkan supaya kitab ini ditulis adalah Syekh Abdul Samad Falembani. Sedangkan Palembang itu sebagian besarnya adalah Aceh kan, utara Palembang. Dan yang menulisnya adalah Syekh Muhammad Arsyad Banjari, Banjarmasin, Kalimantan. Ketika dia datang dengan jemputan daripada Syekh Abdul Samad, maka dia menulis sesuai dengan bahasa orang Aceh ketika itu. Kan? Nah, jadi perkataan hubaya, perkataan habai, nah itu sebenarnya bahasa Aceh. Ya. Jadi maksudnya apa? Maksudnya berhati-hati. Jika diterjemahkan berhati-hati. Amaran, Pak, amaran. Begitu, Pak. Ya, maksudnya adalah amaran. Beware. Kan? Itu semakna ya. Berhati-hati. Nah, perkataan berhati-hati jika ada, nah itu maksudnya amaran, betul kan? Nah, itu. Nah, apa amarannya itu? Katanya, hai sekalian mereka itu yang beriman. Hai sekalian mereka itu. Nah, mereka itu siapa? Kita kan? Nah, kalau ikut apa ya tertibnya, mereka itu adalah mereka yang mempelajari kitab ini. Ya, kalau ikut tertib, karena nida itu ada tertibnya. Kalau kita belajar ilmu nahu, ilmu grama Arab, nida, seruan itu ada tertibnya, ada manasiknya. Ya kan? Sebab itu kita boleh menyebut ya Rasulullah. Para ulama kita mengatakan tidak salah. Ya Allah, ya Rasulullah. Para ulama kita mengatakan tidak salah kerana manasiknya. Walaupun kemudian Wahabi datang dengan menyalahkan. Oh, bid'ah. Siapa yang menyebut ya Rasulullah, nah itu bid'ah, syirik. Ya Allah saja, tidak boleh kepada ya Rasulullah. Itu kelompok Wahabi itu. Ya kan? Nah, kerana mereka tidak memahami manasik. Sama saja kita boleh panggil ya istri, kan? Ya sayang, sama saja, Pak. Boleh kita memanggil ya sayang kerana manasik. Faham kah? Nah, jika memanggil ya Rasulullah itu bid'ah, ya sayang itu bid'ah, Pak. Lebih bid'ah lagi, betul kan? Nah, Abang Arif ya sayang saja dia. Kami yang tua-tua ni pun panggil juga sekali-sekala. Tahu tak? Mau panggil selalu malu, Pak. Tua sudah. Okey. Hai sekalian mereka itu yang beriman, katanya. Wajib. Nah, makin berkataan wajib. Ini hukum ya. Ini hukum taklif yang terpakai pada iman, pada Islam, pada ihsan. Wajib, katanya. Wajib atasmu. Wajib apa maknanya, Mizi? Nah, itu makna operasional ya. Ada makna konsepnya. Wajib artinya sesuatu yang tidak boleh tidak. Itu makna konsepnya. Jadi sesuatu yang tidak boleh tidak. Apa maksudnya itu? Nah, jika di depan, jika perlu amal, tidak boleh tidak diamalkan. Nah, itu makna wajib. Ya. Jika perlu dibaca, tidak boleh tidak, mesti dibaca. Jadi ada juga yang memaknakan wajib itu dengan mesti, kemestian dan sebagainya. Nah, itu konsep.
Definisi konsep. Nah, jadi buat dapat pahala, tidak buat berdosa, nah itu makna operasional sudah. Kan? Nah, sebelum operasionalnya perlu ada konsepnya kan? Nah, itu ilmiah. Jelas Mizi? Nah, jadi katanya wajib atasmu memeliharakan imanmu. Nah, kalau kita pakai makna tidak boleh tidak tadi, nah, artinya tidak boleh tidak kepada kita, perlu memelihara, menjaga iman kita. Nah, betul kan? Wajib tidak boleh tidak ke atas kita memelihara dan menjaga iman kita. Memelihara, menjaga. Babitkan. Nah, kena jaga iman kita kan. Orang yang belajar dia tahu apa perkara yang merosakkan, yang boleh membatalkan iman, yang boleh merosakkan iman, yang boleh menyebabkan kita jadi kalau dari sisi tasawufnya rosak hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Nah, orang belajar tahu itu. Orang yang tidak belajar mana dia tahu rosak kah, apakah, dihantam saja. Nah, kita sangat takut itu, Pak. Rosak sudah iman kita. Kita merasakan kita tidak ada apa-apa. Masih bagus. Masih mengingat Allah, masih sebut Allah. Orang munafik pun sebut nama Allah. Bahkan di belakang sembahyang, di belakang Nabi SAW. Betul kan? Nah, Allah menafikan mereka. Lakadzibun. Innal munafiqin lakadzibun. Sungguh orang munafik itu pembohong. Nah, takut kita jadi pembohong pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Pembohong artinya apa? Artinya iman kita tidak betul, Islam kita tidak betul, ihsan kita tidak betul. Nah, itu pembohong. Bohong dengan manusia mungkin boleh. Boleh dari sudut apa ya? Bukan dari sudut hukum. Nah, boleh dari sudut kau punya pandai gitu kan. Tapi kau mau bohong dengan Allah macam mana? Allah Subhanahu wa taala itu Maha mengetahui dia. Apalagi dia tidak pernah lalai. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Allah SWT tidak pernah letih dan lalai. Tidak ada padanya keletihan. Tidak ada padanya kelalaian. Nah, sebagai gambaran untuk memberitahu kita, tidak ada perkara yang tersembunyi daripada tahunya Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita mau berbohong macam mana? Itu kan? Nah, justru itulah. Takutlah. Takutlah kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha tahu. Nah, jadi tugas kita apa? Jaga, pelihara iman kita. Hukum menjaga memelihara iman itu wajib. Kan? Di mana kita mencerahkan, memberi pencerahan. Wajibnya itu adalah dengan makna tidak boleh tidak. Kerana ada wajib, kau tidak buat, kau perlu qadha kan? Nah, iman kau mau qadha macam mana? Boleh qadha iman kah? Nah, solat itu wajib. Nah, aku 3 tahun dulu aku tidak solat. Mana kau qadha? Betul kan? Kau qadhakan solatmu yang kau abaikan, kau tinggalkan itu. Nah, boleh apa? Kaedahnya begitu. Tapi kalau iman, kau mau qadha macam mana? Jadi kita faham gitu kan? Nah, sebab itu dikatakan kepada kita wajib dengan makna konsep yang kita sebutkan tadi, tidak boleh tidak kepada kita. Perlu menjaga iman kita. Mesti, bukan perlu ya, mesti menjaga iman kita. Jika iman kita tidak dijaga, dia rusak. Nah, rusak itu nanti membawa kemudaratan kepada seluruh tingkah laku kita, seluruh jasmaniah kita. Nah, itu kita belajar keterkaitan rohaniah dengan jasmaniah itu. Katanya daripada menjaga, memelihara iman kita daripada apa? Daripada segala perkara yang membinasakan dia, iman. Nah, wajib kita menjaga, memelihara iman kita daripada segala perkara yang membinasakan dia. Musannif mendatangkan dengan segala perkara. Nah, itu gambaran yang menunjukkan banyak. Kan? Apa yang banyak? Perkara yang membinasakan iman itu banyak. Nah, itu maksudnya. Wajib atasmu memeliharakan imanmu daripada segala perkara yang membinasakan dia, iman.
Nah, sekat itu dulu. Dari perkara yang membinasakan dia iman. Nah, ada banyak perkara yang membinasakan iman. Nah, kita pun tidak pasti. Kau tahukah? Kita tahukah perkara yang membinasakan iman itu? Kita tanya Farah Izzati. Datangkan 10 perkara yang membinasakan iman. 9, 8, 7, 6, 5, 4. 4 dia boleh jawab. Kau yang cari 4 tadi? Apa? Tidak dengar apa? Kuat sikit. Lima kan? Nah, itu punca, itu jalur, itu jalan. Ya kan? Jalan-jalan yang boleh membawa kita kepada kebinasaan iman, itu panggil jalan. Adapun perkara yang membinasakan iman itu terlalu banyak. Faham tak? Nah, jawapan yang betulnya Walid belum mengajar. Itu jawapan paling betul. Betul kan? Nah, kau pergi merapu-merapu ke 5 itu buat apa? Okey. Nah, itu jalur betul kita belajar sudah kan? Nah, ada 5 jalur. Dengan sebab perkataan, perbuatan, i'tiqad hati, bersenda gurau, berbantah-bantahan. 5 kan? Nah, itu jalurnya, jalannya yang boleh menyampaikan kita kepada kebinasaan iman. Kan? Soalan Walid bukan itu. Soalan Walid, apakah perkara yang membinasakan iman? Ketika Walid tunjukkan kepada Zati, kau datangkan 10. Nah, dia pun tahu sudah 5. Nah, 5 itu lain yang kau tahu itu. Adapun perkara yang membinasakan iman itu, jika dijawab, Walid belum mengajar. Nah, itu kan? Itu jawabannya kan? Betul tak? Aku mengajar sudah kah? Aku mengajar sudah kah, Jul? Perkara yang membinasakan iman. Kau pun cap ayam juga, Pak. Walid mengajar sudah kah? Belum, Pak. Kau tengok muka surat berapa ni? Kau tengok muka surat 13. Kau tengok sekarang muka surat 13. Kau mau bohong apa? Aku belum baca lagi bab itu. Bab itu ada di muka surat 13. Al-faslu tsani fima yufsidul iman, katanya. Fasal yang kedua pada menyatakan perkara yang membinasakan iman. Aku fasal yang ini pun belum habis lagi. Kau mau bilang aku mengajar sudah tak? Betul? Nah, mau bohong saja kamu orang kerja, Jangan bohong, Walid. Aku ini gurumu, jadi aku tahu saja kau mau bohong apa, tipu apa. Apa yang kau tahu, apa yang kau tidak tahu, semuanya aku tahu. Aku pulang nanti aku tengok dalam mangkuk putih, nah, ada air, taruh di situ, aku nampak saja kau tipu apa, tahu tak? Ini malam Zati dia makan tidak lalu, kau tahu tak? Biar dia. Okey. Wajib atasmu memeliharakan imanmu daripada segala perkara yang membinasakan dia iman, dari kerana, perhati-hati ya, dari kerana, oleh kerana. Ya, perkataan dari itu klasik. Nah, sekarang orang tidak sebut dari kerana lagi, orang sebut oleh kerana. Oleh kerana itu kemudian diperbarui lagi sebab atau kerana saja. Ya kan? Dari kerana, kerana saja, sebab barang siapa binasa imannya. Nah, ini yang kita perlu peka. Barang siapa binasa imannya, barang siapa tidak kira siapapun. Nah, ini sesuai dengan agama. Agama kita tidak mengikat dengan pangkat darjat. Kau raja kah, kau sultan kah, kau rakyat kah, kau apa kah? Nah, sisi lain, kau alim kah, kau jahil kah, kau baru belajar kah, kau apa kah? Nah, itu sifatnya agama kita. Ya. Okey. Barang siapa, tidak kira siapapun.
barang siapa binasa imannya. Nah, perkataan binasa ini dalam disiplin apa yang pakai? Disiplin tasawuf, ya. Istilah binasa iman terpakai dalam disiplin tasawuf. Nah, disiplin fiqh apa istilahnya, Fas? Nah, kau tengok Selina buat apa? Aku tanya saja kau tengok Selina. Aku tanya kau binasa iman, binasa Islam. Di dalam fiqh, di dalam disiplin fiqhnya, apa istilahnya? Murtad. Sebenarnya kau tahu. Dalam disiplin tauhidnya, Jul. Kamu dengar bunyi di ujungnya itu macam mana? Murtad itu dalam disiplin ilmu fiqh istilahnya, kan? Nah, binasa iman dalam disiplin tasawuf sebut sudah. Binasa murtad dalam disiplin fiqh sebut sudah. Nah, jika disiplin tauhid ataupun usuluddinnya apa? Istilah. Apa Jul kata? Kau ni Jul, macam mana aku mau bagi kau menikah ini? Nanti siapa yang mau mengajar istri? Apa istilahnya, Jul? Nah, tolong si Jul, kasih tahu si Jul. Nah, batal iman, binasa iman itu istilah yang dipakai dalam ilmu tasawuf. Apa? Kuat sikit, bah. Pandai, bah. Dia boleh sebut, bah, itu rohnya itu. Kan? Betul kan? Bolehnya Jul kau. Nah, istilahnya adalah kafir. Nah, ini berarti kita yang namanya Islam, ya, namanya Islam, pernah mengamalkan Islam, ketika binasa iman kita boleh menyebabkan kita jadi kafir, tahu tak? Nah, itu yang kita perlu faham. Jangan ingat istilah kafir itu hanya kepada orang-orang yang tidak Islam saja. Nah, itu salah faham kita. Istilah kafir itu boleh berlaku kepada kita apabila binasanya iman kita. Faham tak? Nah, ini doktrin ahli sunnah, ya. Okey. Dari kerana barang siapa binasa imannya, jadilah ia kafir. Nah, itu datang istilah hukumnya dalam usuluddin. Jadilah ia kafir. Nanti dalam terjemahan kafir itu apa? Kafir dipanggil kafir hukmi di situ, ya. Bukan kafir aini. Kafir aini itu yang kau sebut tadi, Jul. Tertutup mata hati, itu kan? Nah, itu kafir aini dipanggil, ya. Kafir aini itu terkait dalam kerohanian, ilmu kerohanian, itu kan? Nah, adapun kafir hukmi, ini kafir hukmi, ya. Nah, dengan makna yang kita sebutkan tadi, binasa imannya, binasa Islamnya, itu, ya. Okey. Binasa sekalian, binasa imannya, jadilah ia kafir. Nah, ketika itu, walaupun nama kita masih lagi Amir Hamdan bin Osman bin gitu, bin gini, panjang ceritanya, ya. Ya, bin. Nah, tetap kita kafir di sisi Allah SWT. Boleh bacakan dalilnya sekejap lagi, ya. Nah, tulis dulu. Jadilah ia kafir. Nah, apabila jadi kafir, dan binasa sekalian amal yang telah dikerjakannya. Nah, apabila dia jadi kafir, dan binasa ai rosak, ai batal. Binasa ai rusak, ai batal. Nah, apabila dia menjadi kafir, binasa iman, dia menjadi kafir. Dan apabila jadi kafir, binasa sekalian amal yang telah dikerjakannya.
apapun amal yang telah kau lakukan, besar manapun, ya, hebat manapun, kau punya replika cek besar Plywood 4 kali 8, kau kasih derma, kau kasih sumbangan, kan? Kau punya Plywood, kau punya replika cek besar Plywood 4 kali 8, betul kan? 4 kali 8 ke Plywood? No, 4 kali 8, tulisan saja besar-besar tangan ini, Pak. Kan? Nah, tidak bermakna apapun di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukan itu saja, Pak. Setiap minggu kau pergi umrah, setiap minggu kau tawaf di Baitullahil Haram, bahkan kau mati pun di Makkatul Mukarramah, pun tidak memberi makna apa. Nah, itu maksudnya. Jadilah kafir dan binasa sekalian amal yang telah dikerjakannya. Apapun amal yang telah kau lakukan tidak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan jadilah ia orang yang begitu jadinya, jadilah ia isi neraka. Nah, itu di area akhirat. Dia tidak akan dimasukkan ke dalam surga kerana kafirnya ketika di dunia. Berarti dia akan dijadikan dia akan jadi isi neraka. Bahkan kekal di dalamnya, kekal di dalamnya. Ini fatwa ahli sunnah wal jamaah, ya. Kekal di dalamnya, ai neraka itu selama-lamanya. Kenapa kekal dalam neraka selama-lamanya? Kerana kafirnya, sama ada dia sedar ataupun tidak sedar. Imam Nawawi memfatwakan di dalam Majmu', di dalam syarah Muhazzab. Nah, Majmu' itu sebagai syarah kepada Muhazzab. Nah, dalam syarah Muhazzab, Imam Nawawi memfatwakan jadi kafir sama ada sedar ataupun tidak sedar. Alasan Imam Nawawi, mustahil bah kita jadi kafir kita tidak sedar. Kenapa? Karena tuntutan belajar tentang iman, tuntutan faham tentang iman itu sama saja, kan? Kita mesti sedar ketika kita batal solat, kan? Dia kentut, dia masih tidak sedar dia batal solat, kah? Kalau dia tidak sedar berarti dia tidak belajar tentang hukum perkara yang membatalkan solat, betul? Nah, orang yang tidak belajar hukum perkara yang membatalkan solat tidak sah solatnya, kan? Nah, jadi orang yang tidak tahu perkara yang membatalkan iman, berarti dia tidak belajar perkara-perkara itu. Apabila dia tidak belajar perkara yang membatalkan iman, maka para ulama mengatakan tidak sah imannya, kecuali darurah saja. Nah, darurah itu terkait siapa? Darurah itu terkait orang baru masuk Islam. Nah, dia baru masuk Islam, dia mana tahu, Pak? Darurah itu terkait siapa? Darurah itu terkait Tarzan di rimba. Tarzan saja, bukan couple-nya. Couple-nya adalah film Tarzan itu, tahun Barry Prima dengan Zila Jalil kan namanya. Aku pun tidak tahu siapa. Itu couple-nya Tarzan. Tarzan di rimba, dia hidup di rimba, ya. Dia mungkin jatuh dari kapal terbang, kan? Dibelah oleh gorila. Maknya adalah gorila, abangnya adalah ular, bantalnya adalah ular sawah, abangnya adalah harimau, kakaknya adalah beruang. Nah, mungkin begitu, kan? Jadi tidak ada manusia di sekitarnya. Jadi sorang-sorang dia di dalam rimba, berarti tidak sampai seru kepadanya dalam hukum taklifi, dalam hukum taklif, ya. Nah, ketika itu dia termasuk darurah. Adapun orang seperti kita, darurahnya di mana? Nah, tetap menuntut kita wajib tahu hal-hal yang terkait iman, hal-hal yang terkait Islam, hal-hal yang terkait ihsan. Tetap. Sekiranya tidak tahu, berdosa. Nah, itu kata Imam Nawawi, apabila jadi kafir, tetap jadi kafir, bah. Tahukah kau tidak tahu, kah? Tetap jadi kafir. Tetap batal iman. Nah, demikian bahayanya. Justru itu musannif mau kasih warning kepada kita, kasih amaran kepada kita. Paham tak? Nah, betul atau tidak betul apa yang dicakapkan nanti. Nah, disebutkan tadi, jadilah ia isi neraka, kekal di dalamnya selama-lamanya. Na'udzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan Allah pelihara kita daripada keadaan itu. Nah, apa dalilnya? Ini kita baca daripada teks. Teks ini tidak menyebutkan dalilnya. Apakah tidak ada dalilnya daripada Al-Quran, daripada hadis Nabi SAW tentang hal yang mengkafirkan ini? Nah, kita baca saja firman Allah Subhanahu wa taala. Wa man yartadda minkum an dini, cek Bu ya. Wa man yartadda minkum an dinihi fayamut
wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Itu ayatnya, itu dalilnya. Wa man yartadid minkum, sesiapa yang putus dari agamanya. Ya, ayat itu dipakai oleh semua disiplin ilmu. Nah, jika disiplin ilmu tauhid, nah, yang putus dari agama itu disebut kafir. Yang berdisiplin dengan fiqh, yang putus daripada agama itu disebut murtad. Yang berdisiplin dengan tasawuf, yang putus daripada agama itu disebut binasa iman. Itu kan? Wa may yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Nah, surah berapa Bu ya? Baqarah 217. Al-Baqarah 217. Nah, itu dalilnya yang menunjukkan tentang betapa perlunya kita menjaga iman. Bukan seruan daripada musannif saja. Bahkan Nabi menyerunya dalam hadis-hadis yang banyak. Para ulama menyerunya di dalam kitab-kitab mereka. Supaya kita menjaga iman. Termasuk penjagaan iman adalah memahaminya. Betul kan? Termasuk penjagaan salat adalah memahami salat itu. Jadi jika kita tidak paham salat, nah kita mau jaga macam mana? Demikian juga kita tidak faham iman, kita mau jaga macam mana. Dan begitu juga Islam. Tidak faham Islam, kita mau jaga macam mana. Yang boleh menjaganya adalah orang yang faham. Nah begitu. Jika kita tidak faham, nah kita mau jaga macam mana. Nah suamiku ada, nah suami wajib mengajar istrinya. Supaya faham. Dengan bapa wajib mengajar anaknya supaya faham. Kalau bapa tidak faham, bapa pun kena mengaji. Suami tidak faham, suami pun kena mengaji. Kan? Kenapa? Karena hukum mengaji tentang itu adalah wajib ain. Fardu ain. Berdosa kita. Okey, nah dalilnya jelas sudah ya. Pada kita yang kita belajar sudah itu kan Mizi. Nah, apa maknanya Mizi? Wa may yartadid minkum, surah Baqarah ayat 217, apa maknanya? Tak ingat. Nah, Mizi terus jawab tak ingat. Siapa yang ingat? Mimi, kau pun tidak ingat juga. Kau Lina ingat? Farah Izzati tidak ingat juga. Jadi apa yang kamu orang ingat ini? Ha? Nah, Jul kau ingat Jul? Kau pun tidak ingat. Ranto kau ingat? Kau pun tidak ingat juga apa? Nah, dengar. Wa may yartadid minkum an dinih, sesiapa yang putus daripada agamanya. Literal disebut putus, literal disebut batal, literal disebut rosak. Itu di antara pemaknaan yang ada dalam kitab-kitab tafsir. Siapa yang putus daripada agamanya, siapa yang rosak daripada agamanya, siapa yang binasa daripada agamanya. Dan kemudian makna putus, binasa, rosak agama itu disebut, nah soal disebut sudah tadi, disiplin ilmu tauhid, nah mereka menyebut kafir. Disiplin ilmu fiqh, mereka menyebut murtad. Disiplin ilmu tasawuf, mereka menyebut binasa iman. Nah itulah perkataan irtadda yartaddu, ya kan? Andini daripada agamanya. Wa huwa kafir, maka dia menjadi kafir. Wa huwa, itu kan? Betul kan? Buya betul kan? Wa huwa kah? Wa man yartadid minkum an dinihi fa huwa ka wa huwa. Wa huwa kan? Wa huwa kafir, dan dia menjadi kafir. Jika fa berarti maka, fa huwa maka dia, wa huwa dan dia. Nah itu lebih kuat daripada fa, sebab fa litanbih, waw ataf lil bayan. Man yartadid minkum,
Faham kan? Nah, waw itu ataf. Penyambung daripada penjelasan bayan irtadda yartu mayartadid minkum itu tadi. Berbanding fa li tambih. Tambih artinya warning, artinya amaran saja. Di situ Allah bukan beri amaran itu. Nah, pada ayat itu bukan lagi amaran. Ayat itu adalah satu ayat khitab, ayat ahkam orang panggil. Dalam bahasa ulumut tafsir, tahu kan? Nah, jika ayat ahkam berarti Allah yang menghukumkan siapa-siapa pun yang binasa agamanya wahwa kafir, dia menjadi kafir. Nah, perkataan dia menjadi kafir itu bukan majhul ya, ma'ruf. Makna ma'ruf di situ boleh berlaku kepada siapapun. Paham enggak? Dan isim itu adalah isim ma'ruf, bukan isim majhul itu maksudnya. Boleh berlaku kepada siapapun, termasuk tok guru, termasuk mufti, termasuk orang alim, termasuk orang jahil, nah termasuk siapapun. Tidak terkait dengan pangkat derajat. Paham enggak? Nah, wahwa kafir, maka dia menjadi kafir. Nah, ketika menjadi kafir itu baru datang ayat seterusnya. Faula ka waula. Waula. Nah, ataf lagi. Fa tambih. Faulaika habitat a'maluhum, maka faulaika habitat a'malu faulaika, maka ke atas mereka itu faulaika habitat a'maluhum, ke atas mereka itu batallah, binasalah sekalian amal mereka. Itu tadi kita sebut sudah kan maknanya itu. Binasalah sekalian amal di sini kita sebut sudah. Binasalah sekalian amal mereka. Faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Di dunia batal segala amal. Di akhirat, wal akhirah, tidak dikira, tidak dinilai amal mereka itu. Nah, itu maksud. Wa ulaika ashabuna, dan mereka akan menjadi isi neraka. Nah, ketika di dunia amal tidak dikira, tidak batal. Nah, di akhirat nanti amal mereka tidak ada nilai apapun. Nah, wa ulaika ashabuna, mereka akan menjadi isi neraka, ahli neraka. Kemudian hum fiha khalidun, mereka akan kekal di dalamnya air neraka itu selama-lamanya. Allah, ya Allah. Nah, jadi fakta yang kita baca tadi sebenarnya adalah dalil Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 217. Jelas ya? Nah, semua orang kena ingat ayat itu ya. Paham sila, hafal ya. Oke. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Nah, nanti baru kita sambung al-faslus tsani fima yufsidul iman. Pasal yang kedua membicarakan, menerangkan, menyatakan perkara, barang perkara yang membinasakan iman. Baru kita belajar bahawa satu persatu apa yang membinasakan iman itu. Wallahu a'lam. Okey, ada soalan kah? Tiada. Okey. Tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.